Ya tabi selamat pagi begulai baru kitai ba program ensera enggau jerita tuai nengah channel RTC tu menyadi channel Richard TS Changgan ba ensera siri Danji Panggau Libau Nyabur Sebayan ke menua Lubang Ribut tu ke ujung ke agi. Betemu kitai tusun ke 20 begadai-gadai singkang kitai menyadi au kena kitai ke beperindang selamat ujung minggu kelebih agi bala kita ke benung belelak begulai enggau diri sebilik. Selamat ujung minggu, selamat hari minggu mega. Nyadi ba ujung tusun ke 19 dia da aku ngeleka ke sentang endu ilam tauka indai umpang. Balat amat iya menyadi ngansak pengayau Ranggi. Enggai nyadi Ranggi kasih ke Igat. Baik seribu taun sejuta taun pen aku sanggup nganti. Laban Enti tua terus beketu pendiau pengidup sigi nadai tuju. Ila enti Igat nadai, enti Igat lenyau ari menua amai menua mensia nya, iya mega deka terengkah di seberai din. Nya alai manah di diatu ngatur pendiau pengidup diri. Ngambi pemati di enda gantung-gantung. Pia mega aku ulih pulai ke seberai. Anang peduli ke aku. Nya pesan Endu Ilam madah ngagai pengayau Ranggi maya nya. Nya alai ai mata Endu Ilam sigi labuh naya. Baka nya mega enggi pengayau Ranggi. Dedinga ga rejat kaki nyabur sebayan iya ke niki ari tangga langkau. Deh nya nyabur sebayan ngerebak ke pintu langkau begadai-gadai. Dia dia tajam amat perening ngagai Endu Ilam. Udah nya tadi iya mansang semak ngagai Endu Ilam. Nyabur sebayan lalu bejaku ngagai iya. Menyadi aku Endu Ilam. Ukai aku ngemai di pulai. Aku mega ukai ngambi di. Ari pendiau pengidup di mega di sigi orang ditu. Kila ila munyi tu belama meh jaku aku. Nyabur sebayan ukai ngambi orang ke udah parai pulai. Penatai aku kitu deka ngatur utai ke patut ngambi pengayau ranggi laban iya kita kitang. Nya alai wai endu ilam aku minta ampun entang nya lalu ambi metu pemeri aku kena aku ninggal ke sepekat semaya mega ngagai dei. Kami di menua din tetap ngingat ke pendiau dei taja di enda begulai aku ari pun pendiau pengidup tang aku nemu. Di ngembuan ati ke manah. Nya alai ambi metu endu ilam. Ngambi ke di ngerunding kami semenua. Kelebih agi ke udah begulai enggau anak di umpang. Tetap ngenang sayau ke kita sebilik magang. Nya alai tu meh peda pia ku nyabur sebayan. Nyadi nyabur sebayan nyadi. Utai ke desua ke ngagai endu ilam nya meh daun lalang ke udah de depusin ke ari tapak jari ke nemu nunjuk ke jalai. Huh. Nadai ga utai bukai ke diberi nyabur sebayan. Udah nya nyabur sebayan bejaku ga musin ngagai pengayau ranggi. Aku enda mayuh jaku menyadi aku pengayau ranggi. Enti sumur pengidup di sumur umur iya milih jalai tu. Mupuk mega aku ninggal ke endur tu. Tang enti dimilih laban enda laun endur dimilih. Aram titih kaja aku. Kelebih ari nya aku enda ulih nyebut enda ulih nelah laban ati kitai enda sama enda sebaka. Sebedau mata panas nya lagi nurun dia dai tasik deka besatup baru. 70 taun ke ka datai baru tetelenga tebuka baru. 70 taun nya meh pemerinsa deka ditapi. Lalu maya nya ila umpang kada iya agi idup. Nya alai tu pemaya ti ka ngubah ti deka berubah. Pia ku jaku nyabur sebayan. Nya alai sepengudah ngengkah ke jaku nya tadi dia iya lalu mansut ke terimpu baru ari langkau. Singkang iya tujah iya nurun tangga langkau begadai-gadai. Udah nya, nyentuk kaki iya ngindik tanah. Udah nya iya bejalai neruska pejalai diri empu. Ketujuh kali singkang iya udah ninggalka mua langkau, udah nya baru iya malik ke belakang baru. Engka dalam ati nyebur sebayan bejaku meh, Anang salah pilih. Nya aja jaku nyabur. Engka munyi nya dalam ati. Nya alai umbas iya pengelama iya ke bediri malik ngagai langkau nya dia iya meda pintu nya tekerebak enda bula. Nya baru iya meda tubuh pengayau Ranggi bediri lalu ngangau ke iya. Aka ku nyabur anak guai nganti aku. Nganti aku. Enti tu jalai ke betul, aku nitih ke dei. Pia deh ku jaku. Nya alai menyadi, tu mah amat jalai ke betul ke patut dipilih pengayau Ranggi. Dia depeda pengayau Ranggi, iya lalu nyambut kain. Kain ke desua ke bini iya Endu Ilam. Kagih ila dikena iya nyambut menantu iya empu enti ila umpang bebini. Nya alai deberap iya bini iya seduai lama bejaku tang aku enda ibuh nusi ke ditu menyadi. Jaku sinu, jaku kasih penyayau penyiru seduai melaki bini ke udah begulai semua disebut magang-magang. Oh mupuk aku ai mupuk aku ambai. Ila metua begulai betemu baru. Enda aku lama. Ambih pa aku lama semina ke bebulan aja aku deka datai baru. Nya alai nyaga mega diri empu. Anang irau. Enti kena bebulan engka enda medatai ratus setaun agi. Aku deka datai baru. Nya alai bala peninga semua, nya meh semaya pengayau Ranggi ngagai bini iya, ngasuh bini iya nganti. Sekira kena debai meh bini iya. Baka nya ku iya ngambika kitai enda tetanya-tanya. Debai bini pengayau Ranggi? Enda debai. Laban Ranggi empu enggai ngemai iya. Nyabur sebayan mega enggai ngemai iya. Nya alai ai mata seruran lilih nyaya ngemasah ke kuyu ngindu ilam. Iya semina ulih meda berati ke belakang laki iya enggau nyebur sebayan ninggal ke endur nya. Nya alai endu ilam kala ditusi ke pengayau Ranggi. Kala mega iya ninga orang ke benama Emparan nyabur sebayan. Kala mega iya ninga orang ke benama Nyandau Batu Ilau. Kala mega iya ninga orang ke benama Andu Benang Mas ke ngenyeling perenching ngenyilau panas. Lalu iya kala mega ninga jaku semaya ke munyi tu. Enda sengapa bala orang nya wai Endu Ilam ke begulai enggau anak tua. Nya meh bala orang ari menua Panggau Libau Lendat Tebiau Jilai Isang. Danji sida iya sigi enda rumbau. Sida iya sigi enda bula ka semaya. Tu ke ngubah pendiau pengidup aku suba. Nya alai lebuh maya munsuh, lebuh maya ke bamuk-amuk, lebuh maya ke banu pangan diri empu. Aku ngelindung nyandau batu ilau, aku mega ngelindung anak tua umpang ngena tubuh aku. Tu ke ngasuh semengat aku lelang ngejang begitang ba endur tu. Laban aku nemu, nya pendiau pengidup ke patut dititi anak tua umpang. Nya alai, taja tua ditu tang anak tua lantang. Bisi maya kini enti nasit betuah dei ulih meda sida iya. Pia dek ku jaku. Ke semampai deka ingat ke endu Ilam, indai Umpang. Lebuh maya seduai betusi ke semua pendiau pengawa ke udah lalu ba dunya nyata. Nyu lama agi nyu mit agi tubuh laki iya enggau nyabur sebayan depeda nuju tebing tasik. Dia detenda berasai da menyadi ati endu Ilam. Tak berasai sinu iya. Sinu amat. Diatu baru iya ngasai ke iya idup kediri iri nadai orang nyendi. Bekeni meh iya ngasai ke pengidup baka nya. Tubuh dua iku nya tadi udah nadai agi dipeda iya ban dah chukup jauh endar. Tan neritik naya ai mata endu ilam. Angkat dendu ilam. Iya tadi tadi lalu ngambi utai kesuak ke nyabur sebayan. Lalang ajih nya. Nya alai bejaku iya ngagai lalang nya. Deh daka aku. Emparan nyabur sebayan. Pia mega laki aku pengayau ranggi. Baru nadai meda belakang seduai asai ke udah betaun. Enda ku ulih idup beketu jamai agi aku mati. Kediri iri nadai orang ngendi. Uhh. Nama meh mimpi nama meh penyadi. Sepiak aku enda ulih idup. Sepiak tu mega aku enda ulih idup. Nyamai agi aku ngiga jalai kediri empu. Nyamai agi aku milih jalai aku empu. Enda ibuh ga aku idup da menua tu, enda ibuh aku idup da menua mensia. Aku ngiga chara aku deka ngapus kediri empu belama-lama iya ngambi aku enda ngingat ke tu agi. Taja aku diatu semina semengat aja. Nya alai peninga semua. Ngasai kediri empu seilu-ilu. Dia dendu Ilam, bini pengayau Ranggi. Iya semina sempat ngambi dua iti gelang iya kedengkah ke ba langkau. Dia dia lalu mupuk begadai-gadai. Iya enda nganti matahari tenggelam padam. Iya nitihka bekau kaki laki iya enggau emparan nyabur sebayan. Titi iya ba tapa jari semampai digenggam iya lalang ke diberi nyabur sebayan. Engka dalam ati iya bejaku munyi tu dalam ati endu ila meh nya. Engka aku ulih ngelempai ngenatai kediri empu nitihka nyabur sebayan enggau pengayau ranggi. Enti sema singkang aku salah, aku mati belama-lama iya, aku enda ngutuk, aku enda nesal. Tang nesal agi enti aku enda nyingkang enti aku ninggal kediri empu ditu. Enda patut nyabur sebayan ke benama emparan enda nemu nelah utai dalam pengidup. Engka nya tuju engka nya kebuah iya nyua ka aku daun lalang tu iya ngasuh aku milih jalai. Taja pen iya enda ulih nyebut enggau chara ke lurus. Betemu baru tua anak anak aku empang. Enti tua sigi patut betemu baru. Indai di deka datai dum. Enti aja tua betemu baru. Nya alai endu Ilam iya lalu belanda nuju endur kagih iya meda pengujung belakang laki iya enggau nyabur sebayan. Pelanda iya dikejampat ke iya menyadi ni naka ulih enggai ke mata panas nya majak ngunjam dalam lalu madam kediri empu. Ari jauh iya udah ninga rengung ai. Ulih dinga iya utai ke begemesih munyi penerjun tingkah ai Wong Renjan. Haa. Nya alai aku leka kita dulu peninga ulih kena endu ilam tauka indai umpang tu nitih ke nyabur sebayan enggau. Pengayau Ranggi. Iya empu ngiga jalai kediri ukai debai nyebur sebayan ukai debai laki iya. Tang iya milih jalai pengidup. Enggau tu, mupuk dulu aku. Terima kasih peninga. Mupuk aku.